Ubathi get drop, Susani, drop of STI. Drop of STI. Yeah, pick and drop. But guys, uthi ke umpumelo kuni insizwa engakayazi drop okanye ngekabi nayo i-drop ayikenzi lutho isadlalisa. Into engasoze ndiyenze ke sana kuba ndihleke ndedwa into endidibana nazo on social media about our fave Umpumelo Mseleko. Molweni yindi namkela kuMamgobhozi TV. Na Umpumelo Mseleko uye waya ku Instagram wakhe waposta ifoto. I think it was on Monday. Kanifana icinge ke Sunday bekudlale ifinale yezingane zesithembu. Then ke ngoku Umpumelo wabhala ifoto, wafaka ifoto wabhala caption ethi ongangithandi uyoze angithande. Owami ubaba uzele indoda, sibindi uyabulala, sibindi uyaphilisa. Ubhushu obukhali ebafazini, obuthuntu emadodeni. Bayoze basho bathi bhuti enganeni. Yayiva ke ngoku wathi omnye unganya kum soze ndithande wena mna inkwenkwe engenangqondo esileyo. Waphinda ke Umpumelo sithi welele wakhuluma umama ongaganile emdala ebanga ikhichi nonyoko. Jonga on this day Umpumelo wayezixelela uba ndiza kuniphendula nonke abanento egezayo. Then kokhona ke ngoku le i-comment esuka kumntu and then unobuye wa-assume ke uba ngumXhosa because ke i-term esetyenziswa sithi lena. Uye wathi lo uligeza wafaka ubuso obuhlanzayo obugabayo. Wathi Umpumelelo angisasinaki isiXhosa sehambile so angisakwazi nokusifunda yazi. Yo! Ababina msindo amaXhosa. Yeva bathi that time you have two beautiful kids zamaXhosa. See at Vyokazi Ncweni, take your kids uzondlele uphume kulothonqo nabantwana bakho. Yeva? Hayike wathomnye yo Mpumelelo, that moment you have two kids nomXhosa. Never loved uvuyo and feel bad for your kids. Aphinda omnye ewe sihambile sashiya isibhanqa senkwenkwe kodwa umXhosa engenangqondo. Ucinga uba ngumXhosa waphi onohlalela ubudenge bakho? Suba muncumane, misa ingqondo, uyeke ukuyibeka emaqatheni siyoyoyo ndini. Hayi benicaphukile guys. Wathomnye baseza ngathi bayahamba one by one nalo mtswana wakho ungunopinki. Liphi lona iVirgin uNosipho alisabona kwalona ngoba likubonile uba awubhadlanga apha entloko muncwane. Hayi omnye ngoku umvayo how he speaks about Xhosa. How do you think he will treat those kids? They are not safe around him. Yo hayina ibaxa guys. Ukhona ke oye wathatha kwinto edibene STI wathi bathi uyindlondlo yama STI. Waphendla ke Umpumelo wathi into yethusayo ke phofu ayikho insizwa engalazi i-drop. Makuthi ikhona ayikenzi lutho lowo. Akakenzi lutho lowo. So uba uyiguy awazi into nge-STI usadlalisa wazinto. Wathi ke omnye uziqhenya ngedrop ubunsizwa lokho verse or ukuthanda isibumbu. You get two baby mothers but on top usaba thelela i-drops. Ubathi get drop, Susani, drop of STI. Drop of STI. Yeah, pick and drop. But guys, uthi ke Umpumelo kuni insizwa engakayazi drop okanye ngekabi nayo i-drop ayikenzi lutho isadlalisa. Ayini guys, uyibhale phansi njengoba niyibona nansi on the screen. Hey, meaning Umpumelo usezoqhubeka into ayenzayo because ufila like if akukho drop then akekho serious enough. Can check guys nifila njani ngabantu ke abapressed amaXhosa guys na on social media kanibona into wrong mna ngoMpumelelo abantu bayazithetha into ezibhlungu and then ke abantu xa be reply kanye be responda bajike be offended nani samthetha into ezi offensive
xa uthi umntu uligeza kuba noba uligeza nyhani but anoda utsho kuye umntu uthi uligeza, obviously uzawuba nomsindo. Nam apha ku-YouTube ku-comment section xa uzawubhala into eni-insultayo nam mhlawumbi ndiza ku-insulta back, yabo. So noMpumelelo kaloku benomsindo, so wathetha ke laa nto ayithethayo uba hayi wethu ndisinaka isiXhosa, akasekho naloo mXhosa nakakade, ndiyatsuritsirizana nomtiritiri mna ngoku, so whatever. Wathi omnye unguSiyacela Pro Max wathi ngoba umuntu nje akunankinga, uthi uSiyacela naye ungumntu, so akho ngxaki xa yena ke ezawufaniswa naye. Waphinda ke wakhona omnye oye wabhala wathi lapho ubaba wakho uhlezi ekuhlalisa phantsi still awuzwa. Wathi ke naye ke imizi yamakhehla ayifani, mhlawumbe ngolunye usuku uyoze ukuqonde lokho, utsho uMpumelelo ke. Anyways, khanike ke uba ndicinga ntoni ngayo yonke le nto. Uba Mgobhozi uyandibona kwivideo elandelayo. Please guys, condomize, nibe safe. Bye.